comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteur de blé flamand ou de cotons anglais, quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Vous venez d'écouter les premiers vers du Bateau ivre d'Arthur Rimbaud. Aujourd'hui c'est poésie. Bienvenue dans la Voix des Lettres, épisode 18. Cela fait bien trop longtemps que nous ne nous sommes pas attaqués à un classique avec un grand C. Alors on ne va pas faire les choses à moitié et consacrer cet épisode à un génie précoce, au Kylian Mbappé de la poésie française, le seul, l'unique, Arthur Rimbaud. Né en 1854, sa vie est à elle seule un roman d'aventure. Il écrit la plupart de ses œuvres entre 16 et 21 ans, a une aventure amoureuse avec Verlaine qui lui vaudra 2 coups de revolver, puis laissera tomber l'écriture et partira voyager. Pendant cette deuxième partie de sa vie, il fut tour à tour commerçant dans le café au Yémen, prêcheur coranique en Abyssinie, ou encore trafiquant d'armes pour le roi des rois d'Éthiopie. Il s'en repent d'ailleurs à la fin de sa vie, alors qu'il ne trouve même pas un boulot de gardien de parking. C'était pas ma guerre! Si sa biographie et ses autres poèmes vous intéressent, je vous conseille d'écouter le podcast de France Inter, Un été avec Rimbaud. En attendant, revenons au Bateau ivre avec un premier extrait. Dans le clapotement furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules démarrées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. 10 nuits, sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lacté sang, dévorant les azurs verts où, flottaison blême et ravie, un noyer pensif, parfois, descend. Ou teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents sous les rutilements du jour, plus fortes que l'alcool, plus vastes que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je vous préviens tout de suite, il n'y a guère que les premières strophes du poème qui soient compréhensibles. On y voit un bateau, qu'on suppose jeune, se libérer de son équipage et partir à la découverte du monde. On aperçoit une adhésion complète à la mer turbulente, une ivresse qui ne fait que commencer, emportant le bateau, le poète et le lecteur, pour un voyage initiatique. Le Bateau ivre est une œuvre de jeunesse, vraisemblablement écrite quelques mois avant que Rimbaud ne fête ses 17 ans, à la fin de l'été 1871. C'est un long texte de 100 vers, regroupés en 25 quatrains, tous en alexandrin. Ce qui frappe surtout, c'est cet amoncellement d'images et de symboles qui défilent apparemment sans raison, mais qui ne manquent pas de nous impressionner. Les couleurs sont aussi nombreuses qu'omniprésentes, et l'extrait qui suit n'en est qu'un exemple parmi d'autres. Libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte, confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait, taché de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rude des béhémots et les maelstroms épais. Fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or?
ô future vigueur. Accrochez-vous bien, ça secoue. Pendant tout le poème, on est ballotté entre l'espoir de jeunesse et une lucidité désabusée, voire vers la fin carrément déprimante. Certains voient dans le bateau ivre une émancipation, un rejet de la société, un message politique ou encore une dernière tentative lyrique avant les Illuminations, recueil de poèmes en prose particulièrement obscurs. Mais la question à $1 million est: y a-t-il vraiment quelque chose à comprendre? Réponse A, oui. Réponse B, non. Réponse C, Obi-Wan Kenobi. Réponse D, la réponse D. Pas facile. Je vais prendre un joker et appeler mon ami Fabrice. Le bateau ivre, c'est un gros morceau. Tu vois, c'est gros morceau, très difficile d'accès parce qu'il y a une structure musicale, il n'y a pas de compréhension, mais il faut trouver des rythmes, des évocations. Et comme je travaille beaucoup, quand je reprends un taxi, souvent je dis au gars pour le rassurer, ne vous inquiétez pas, je vais parler un peu mon texte. Et le taxi me dit à un moment, c'est quand même rare que des gens viennent dire des trucs, ça vous embêterait pas de le dire plus fort. Et j'ai dit, j'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Et je me lance, et il s'arrête au feu rouge, il se tourne et il me dit, qu'est-ce que c'est beau! Mais j'ai rien compris avec un immense sourire. Et sincèrement, j'ai répondu, ne vous inquiétez pas, moi non plus. On s'en doutait un peu, mais le maître a parlé, et le résultat est sans appel. Alors laissez votre cerveau gauche sur le quai, larguez les amarres et laissez-vous porter. Comme je descendais les fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidé par les haleurs. Des peaux-rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus aux poteaux de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais, quand avec mes haleurs on finit ces tapages, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules démarrées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots, qu'on appelle rouleurs éternels de victimes. 10 nuits, sans regretter l'œil niais des falots. Plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin. Et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescent, dévorant les azurs verts où flottaison blême et ravie, un noyer pensif, parfois, descend. Où, teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents sous les rutilements du jour, plus fortes que l'alcool, plus vastes que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu le soleil bas, taché d'horreurs mystiques, illuminant de longs figements violets, pareil à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin, leurs frissons de volets. J'ai rêvé la nuit verte, aux neiges éblouies, baiser montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et les veilles jaunes et bleues des phosphores chanteurs. J'ai suivi, des mois pleins, pareil aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthère à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon des mers à de glauques troupeaux. J'ai vu fermenter les marais énormes, nasses ou pourris dans les joncs tout un léviathan.
des écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants, dévorés de punaises, choient des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais, ainsi qu'une femme à genoux, presque île, ballottant sur mes bords les querelles et les fientes d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds. Et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles, des noyés descendaient dormir à reculons. Hors moi, bateau perdu sous les cheveux des anses, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi dont les monitors et les voiliers des anses n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau. Libre, fumant, monté de brume violette, moi qui trouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte, confiture exquise au bon poète, des lichens de soleil et des morves d'azur, qui courait, taché de lunules électriques, planches folles, escortées des hippocampes noirs, quand les juillets faisaient crouler à coups de trique les cieux ultramarins aux ardents entonnoirs. Moi qui tremblais, sentant geindre à 50 lieues le rude des BMO et les maelstroms épais. Fileur éternel des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. J'ai vu des archipels sidéraux et des îles dont les cieux délirants sont ouverts aux vogueurs. Est-ce en ces nuits sans fond que tu dors et t'exiles, millions d'oiseaux d'or, ô future vigueur? Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes, ô que ma quille éclate, ô que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche un bateau frêle, comme un papillon de mai. Je ne puis plus, baigner de vos langueurs, ô lames, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. C'est tout pour aujourd'hui, merci d'avoir écouté jusqu'à la fin. Si cela vous a plu, je vous invite à partager autour de vous, à me suivre sur les internets et je vous donne rendez-vous la semaine prochaine pour un nouvel épisode de La Voix des Lettres.